18 years, nagkasar kayo ti civil, anniversary ko na yo, but this is not your anniversary. This is a new birth in your married life. Nya? Han yung anniversary. Anniversary ko na yo ti civil, but in our Christian faith, this is a new birth. Baro apan nakayanak, baro nga bendisyon, baro a grasya, iti na Christian one nga panagbiagyo. Tapno nalakla kayo nga awaten. Nya? Taapay, due respect kini Eden, gapot ta converted from Methodist, IFI. Converted. Iti gamin iti gamin Christian faith tayo. Ado dagiti form of marriages tayo diti Pilipinas. Ado dagiti kunatayo nga tradisyonal, dadi adda pay laang mga aramid ti dadumad ti ko nga itulag da dagijay anak da nga agasawa. Ni nya ti pangawag yu dayjay tradisyonal kunatayo dayjay. Ket in the eyes of the people, in the eyes of the community, you are allowed to live as husband and wife. Iti imatang dagiti tattao palubusan da kayo nga agbiag iti nga akas agasawa DJ kalakuma DJ traditional yu pan nakaitulag kun ana. Other denominations malaksid ti due respect kada giti other denominations malaksid ti Roman Catholic Church. May samot dagijay anyaman nga denominasyon ti papananda. May kadwa dagijay. Kada tayo iti Christian faith, tina Christian one nga pamati ti Roman Catholic Church. Dahito laeng ti kunatayo nga valid. All of them, we consider them live in the eyes of the people, mabalin kayong agdin na as husband and wife. But in our Christian faith, no nagkasar kayo iti simbaan, in the eyes of the people, agbiag kayo as husband and wife, in the eyes of God, you are one with Him. Dahil ti kapatid na. No, ti sabali nga denominasyon ko na when iti matang ti we consider in our marriage nga kaslag din namat laeng nga haan nga nagkalaysa. That's why we encourage those dagiti nagkasar iti civil nga numabalbalin agkasar dalata taapaya sabali di grasya na. Kakunada apayaan niya tinagdumaan na kas ano kumadayta adda na kaisay nak nga parokya daya public servant da piman due respect haan nga Katoliko pimusay magki din yapan na ipablaak iti public no mangkasar gapota ureda kami idi adda daytay time jaka mo no sinno ti mayor iditoy sinno ti padid to idi. At the time nga ti PSA, NSO pala idi, National Statistic, nga amin nga ang kaskasar, seminarin da kami. Siyempre, no DJ tapaya, seminarin da kami. Ta sensitive nga ron ti marriage. Kanya da, taapaya madi, kore da kami Kakunada, masapol nga ag-seminar amin nga mangkaskasar, imay ti PSA kanyami, in seminar na kami. Kuna ni Archbishop Cruz no, bayan nyo. Dagiti asabali, siyempre no ginagmayor, ket high school graduate, ore college graduate, awan tinalige na ti kasar. DJ pastor, nag-adal ti 3 months, anya tinalige na ti kasar. Kada kami kati subject mi ti kasar. So ako, kung kunana DJ public servant kunana, ammo ayan, apo pa ti mangkasar kaham, nga nagasawa. Valid mo't aji panunot na. Apa ang mga tanya po pa dito nagkasar ka mo nagasawa. Kunak mo't ibagayo tamapankin ni doktor. Kisurjon kunam. Doktor ada sakit ti utek ko. Amo mga lukatan kadi linukatan ta utek mo. Kunana iya doktor. Masapol nga lukatan di doktor ti utek na tapno amo na amang lukat. Kada kami ti subject mi ti marriage ka. 2 nga semester makatawan taadalem very sensitive taapaya sabsabali nga rod ti kasar sakramento kamin daytoy kaysa ti kunatayo in the eyes of the people, in the eyes of God awatin nyo daytoy ngamin this is a sacrament. Nagbiag kayon gari ken Eden iti 18 years may ka 18 nga rod tatan nga
18 nga taon nga nagbiag kayo, in the eyes of the people, yes, napalubusan kayo nga agdindin na. Takunada ka, ti i-consider dagiti tattao, no handa pa nagkasar uray sibil, live-in ko na tayo niya, at ka live-in na. Nga miti ay, in the eyes of our faith, uray na nagkasar di jay, naka-live-in lata. Katataan anya gamin ti diferensya na dahi kasar. We have 7 sacraments. We have to remind ourselves that we have 7 sacraments. Bunyag, konperma, konpesar, Eucharistia, anointing of the sick, marriage, the Jekalaysa, ken the sacrament of ordination. Ngam nalaglagi po nyo, tilaang kalaysa, ti sakramento nga ti ti ministro na ti kumaministro ti baptism padi, dayjay confession padi, dayjay sakramento ti Eucharistia padi, ti laeng marriage ti ministro na laygo. Da kayo ti ministro iti daytoy akalaysa. Siyak ti mga dalan kada kayo nga witness dagiti tattao. Daytoy laeng ti sakramento nga ti minister na laygo. Da kayo ti minister na daytoy. Very special sacrament. Apaya, could you imagine nga ti dua nga tao, man and woman, man and woman niya, nalawag, lalaki ken ang kaya nga agam ambisyon. Nalawag, lalaki ken babae, ti minister na iti daytoy nga sacrament, iso daytoy. Kaapaya, imaginam di lalaki ken babae, by the grace of God, the two become one in soul. Sakramento. Katatanta awaten nyo dito yung sakramento, Eden ken Gari. Agbiag kayon akas holy people, nasantuan nga panagasawa, holy family. Daytoy laang, daytoy so nga daytoy pamilyayo, nagbalinan ang nasantuan. It's not ordinary family. Daytoy nagdumaan, daytoy pamilya nga nagkasar, iti sakramento, agbibiag iti sakramento, kin daytoy saan. Iso nga rod nga awan ti annulment na. Haan nga maanal ti simbaan ti kala ko mati iti lubong iti civil marriage ko ma na nagkamayat pugsatem. So di ti annulment. Ngam iti unag ti simbaan no nagkinamayatan hamo mapugsat ti biruken ti simbaan from the very start. Idi pa laeng ma-start ay pangrugyanan adda kurang nan deja ti biruken ti simbaan tapno ibaga na nga uray no nagdindin na kayo kin naaramid dejay rito ngem haan nga valid paneknekan na nga haan nga valid taapayaham mo pugsat nga rod deja garod ti kari ti Dios dejay katatanda agbibiyag kayo iti daytoy nga sakramento the grace hamo mapupuutan ti grasya. Isugarod nga dejay bunyag ka, dejay agasawa ko ma ka dejay naganan, at pabunyag dati anak da kano mabalbalin agkasarda nga umuna, tapno di grasya di agasawa ma iayos ijay ubing, kano daduma ka umununamot dejay ubing haan ko ma. Although hantay mo pagayatan nga amin nga kasi mapasamak ngam ti pagluntagan ti simbaan ti kayat tayo kasjay ko mati mapasamak. Ngam siyempre awatin tayo ta na manangaasi nga rod ni Apo Diyos, manangaasi nga rod ti simbaan. Katatanta na awat yun ti sakramento ti panagasawa, haan na nga ibaga, nga gaputa nasagraduanan dahi ti panagasawa yun Eden ken Gari. Han na kayat nga sa unan nga awanan ti panubok, haan. Ti kalaban ti demonyo, doblen na ti agtrabaho, apaya kukwa na kayon ti Diyos. Kasla mo la ti biyag mi nga padi. Doblen ti demonyo agtrabaho, why? No may nga padi ti madadael, manunga tao ti mapukawan iti pastor. Taamo na nga kukwa ni Apo Diyos. Kasjay magkanyayo. Anya ti trabahon na aramiden na amin nga kabailan na, tabadadael na kayo.
Sungor nga danalaing nga nagkuna nga adda ka no specific nga demonyo nga titrabaho na laeng to destroy married life. Anya da jay aramiden na anya ti usarin na tapno madadael kayo. At least kanyayo makidin nagdin na kayo nagin innam mo kayo ngamahan nyo nga ibaga nga idi nagkasar kaming kaslamo igimlo ti biagmi. Adda kas jay tapaya kay idi gamin na siyempre agdin din na kayo nga han na kayo nga kuko ni Apo Dios tahan garod nga awang kay pitilubong ti sakramento. Katatan da sakramento ko kayon day nga sakramento, double effort ti demonyo. Aramiden na anyamin da kita trust, dadaulan na jatalik yun itong dalmaysa, pride. Isugar da kita ti i-insist na kanya tayo. Hama nga umay nga ikan na kay ti kutsilyo, tagkin-kinarit kayo. Iimula na, pumpanam ta sakit tinakam, ay, agin uulbod la dayta. Dagijat, inutin nang isil-sil dayta. Intunukan, urnungan na, no, hamo hanggang nga maawir day jay. Intunukan, nay, delikadon, dumakkilan. Agtrabaho ti demonyo, just to destroy you. Talaang kayat na kayo nga dadaulan. Amin nangruna tatan nagaduti nakabuteng dagiti kakalay sa tatapayan nagadado gadget technology nagpaspas materialism no poverty no makita nan nga awanti maited di maysan awanen dadaulen ti demonyo talakay mo sa dot bakit mo sa dot masapol mo ti ado nga kwarta agabrod kan nagabroden handangan nadadael di married life nagawid sa balin nga balay tinagawidan nan. Nagado ti pangdadael na. Ngamaan niya ti panglaban nyo ditoy. Who will separate us from the love of God? Sinya ti makapagsina kada tayo ti ayat ti Diyos. No adda kada kayo ti Diyos. Ti Diyos. Laglagipan tayo ti Diyos. Haan nga Satan is not equal to God Gari ken Eden. Dakay amin. Satan is not equal to God. No, God is always higher than Satan niya. Ni Satan pinarsola ang ti Diyos. Malagipyaw. Nakaturog kay sa mga po data pa nagar-aram pa nagar-arkos yung tinagbubukal nga lamisaan. Oh! Haan nga agkapada ti power ti demonyo kin ti Diyos ta ni Satanas pinarsola ang ti Diyos. Nya, maawatan tayo. Nabilag ang mangdadael kanya tayo nga nag-disobey isuna. Ti equivalent ni Satan is archangel. Angel ni Michael. Yeah, the Michael, the Gabriel. Isulaang ti ka-level na, but God is higher than them. Iso nang ti kangangatwan ti amin. Ngam kabailan na tayong i-destroy ni Satan. No haan tayo, no awan tayo kin ni Apo Diyos kabailan na tayo nga agawan. Iso de jay anya ti panglaban nyo no umay ni ti demonyo iti lilubong ti panagbiag ti panagasawa dayjay agkamang kin ni Apo Diyos prayer. Agsangit ti demonyo no agkararag kayo. Agsangit ti demonyo no naurnos di pamilyayo. Agsangit ti demonyo ore iti workplace yo kung makitkita da nga adda ayat. Adda honesty, adda pa nagkaykaysa, agsangit ti demonyo. Agsangit ti demonyo no adda ayat nga rumrumwar ijay panagtrabaho yo. Nung musumrek ti kinaman naging bubukod, iso di jay agragsak ti demonyo. Iso nga tatanta aglangoy kayon iti grasya ti ayat. Eden ken Gari. Ibuhos yumat day nga ayat. Irwar yumat day nga ayat. The sacrament of love nga rod day toy. Kaya po tanda sacrament of love, awatin nyo, tata, ibiyag nyo, and share. Da kasi mo ti umuna da kayo. Ang rumimrimbaw lat ta kumanti ayat. Sa bagay manotawan nga nagdina kayon, naka-adjust kayong mga tatong. Alangan nga, hampay aging katatak. Agad adjust kampay laeng father. Ay Diyos ko, senior citizen kayon. Agad adjust kampay la. Di ka pala naginawat. Kakukang kayon. Kaya naginawat kayon, ngam addan tulat ta. Do not expect ang maawan amin de dyan. Addan tulat ta day time nga masaktan ni Gary, masaktan ni Eden. Addan tulat ta time nga maukos. Muyos sa ko ti ukos.
da kami punto, agpunto ko nami, di baba niya, ngam ti punto mi, minutes laeng aging ga malam. Ngam da kay dito interior okos ko na yung makatawag, naging gana nga dito. At dapat umalis ti pamati na nga na oko. At dan tulat ta day ti biyagyo, hang nga maikat, ngam rumimbaw ti ayat, anya di ayat. Naawat yu ti Espiritu Santo, nagkonfirma kayo, niya day kinapakumbaba. Wisdom, kinasirib, understanding pan nakaawat. Isa no agkararag kayo, no uming-ingar ti kinatangsit, Lord, give me the grace of humility. No umingar di kinaman naging bubukod, Lord, give me the gift of love. No umingar ti pride, apo ikan nakadi iti kinapakumbaba, tada tayo amin ka, dada di isilsil na nga. Dahil lang ti kararagyo. Hanyo nga ibaga eden ken gahari nga gaputan nagkalay sa kayon ka apo remove all our challenges in our haan nga kasjay ikatum amin nga problema haan awan ti kasjay nga kararag wrong nga prayer de jay ikatum nakam ilisin nakam kumati amin nga saksakit di ipaklos tayo amin ta ospitalan nagaawan ti nurse kada doktoran ikan na kami ti kapya, kaya di awan ti mayura, kada mayuran nga mangidaulot, ti tal na ti lobo. Dumteng ti sakit, ikan na kami kabit, iti grasya ti panakay. Numabalbalin aka, hampay kumaangam na dumteng, ikan na kami ti salon at grasya ti kinatibker. Nadda nga pa nagkinaawatan, ikan na kami kadi ati laing nga makaawat. Nadda tumangsit, ikan na kami ati lubong ti grasya ti kin. Dayjay ti prayer, dayjay ti strong. Uray no aglanglangoy iti grasya, uray no bumbaan da tayo met iti kalaban ti demonyo ti amin nga panubok iti biag. Haan na kayo nga abaken apaya aglanglangoy kayo ti grasya ti Dios. Dayjay ti sakramento ti panaginayat, dayjay ti sakramento ti aglanglangoy iti sakramento nga kunana. Han tayo nga ibaga nga nagkasar kaming kaawanan ti panubok iti biag. Boring ko na tayo met agtrabaho ati kalaban ngam anya ti assurance na dayta amoy ti nagpintas nga kunana na ito nagpintas dati ko na ni ti ebanghelyo tayo nakasla ko saan ada kayo tinangpili kanyak no diket siya tinangpili kada kayo imagine day jay nga nakadanunan ti biag ni Eden no kitaan nyo di last year nagpabunyag idi kuan anya ti ubraem on the spot apay nga di ka agkasilay sa damot ni Mayura ayo anniversary pay gaya nagmayat man di kunana nga haan nga da kayo tinangpili kanyak no di ka ni Apo Diyos ni Apo Isus tinangibaga kanya yung pinili kayo laglagi po nyo dayjay laglagi po dayjay Eden nya siyak tinangpili kada kayo kung nati Diyos iti dayti nga napasamag iti biyagyo i-treasure yo dayjay pinili na kayo nga adda iti dayti nga sakramento it's a grace and you serve the people especially in Salcedo with grace from God makapagserbi kayo nga addaan grasya ni Apo Diyos uray no anya ti estado ti pagserbihan tayo haan lang nga padi haan lang nga madre haan lang nga dagiti public servant no da kay di barangay mabalin tayo ti agserbi nga adda iti grasya ni Apo Dios ta pinili na kayo haan pa nga da kay tinangpili kanya na kunana siya tinangpili kada kayo of course addalat ta panubok addalat ta pan nakaupay addalat ta kaharit addalat ta mangsutil ti biag tayo no daduma adda jagon daway nga agsurrender ken maabak tayo ngem laglagi pun tayo ti Dios pinili na tayo nga agserbiken kuana nang runa kada kayo nga agkalay sa awatin nyo ti grasya ay ket iserbiyo dayta awatin nyo ti ayat ibiyagyo dayta nga ayat iburay yo dayta nga ayat